Darlongmei Mukhung channel ti hei mpuina ruina zalouna support swlou o, na guangna nimei kagayna kabaihmei gay kagaymei tuang khou ngam khang subscribe swlou o, like swlou o, share swlou o, khatni comment kagaymei swlou o, nangniw support nauna kamei ni ta sei ngam e, kumna nangniw tuang support tei kaina swlou khang kumna, ai next zin guay. Hi everyone. Meic guayna ta reyliangmei khou daina thank you the. Atuang YouTube vlog ta zianna subscribe swlou bammei, kummei the like tiilou bammei, comment tiilou bammei guay ta daina thank you the. Nangniw tuang paan rui atuang channel hei mpeyna neihlamei samei ta the, mei lungning khou nangniw ruina comment tiilou bammei tu hei ta palou bi ganv khou mpeyna meic khangmei excited swmei, kummei feel sw e kumna continue swna ni ata support swlou da ro kumna sei ni meic guayna khang aniu tuang Ruangmei tuang kazanc tatmei kakhwan kinggaymei khou kummei thei, maansei guay ruina kahawna na king bammei hei kummei singer, female singer khat ta riulou dat puni the kumna, adaeng khou dungcna bam the, Zina Pamei, meic guayna rui ni thayna bam khwang e kumna, kata ti hei asei anei ariu dana katuang pary kummei tei, kakhou naimei potential tei meic guayna kingchamlou dat ra khou Zina Pamei ta ni daina thank you the ni. Heikumna, reyliangmei khou self intro ni tina swlou rey tho. Ai hei na khat the, Tamenglong twmei siang sa ni. Ama nei pa Tamenglong khou ai kum Tamenglong khou rui lungcdai thau tuang ni. Aram ruina ai lungcdai thaumei ram ruina Phaluang ni. Phaluang Balok ni sa e. Na Phaluang rui lungcdai thau tuang the kumna, apa zanc ruina George Panmei ni. Na ama zanc ruina Gaidualiu Ngaumei ni. Kumna kanei rui kum pualou tuang the ta hei. Kumna ai ruina khou tei kum lungcdai thau the, kumna mi datmei ruina hei project, Loktak project khou ni. Mi dau the, tau ai, tau swna lung bammei ruina Churuan Zimthiang Kailuang ni. Mei khou kum lung bam tuang the. Heikumna, self intro ni kan sek sw kei kan the kumna ni. Kumna lu tuang lam khou ti ha, akumhmei tuang feeling khou ruina gang tuang cho samei thau ruina, nang tuang master cho ram cho samei ta ni tina salou rey tu se. Ai hei lu tuang lam hei sa tei galau ruina ni. Lu tu kum bana apa ni, kumna lu Hindi lu e mpeyna kum king gang na Hindi lu Manipuri ni. Na kai lu ni mpeyna king gang de, hei tiar gan ni lu cassette ni, cassette mei ganv tu cassette kum patna kum swan king na ding chu ni. Mpeyna kum king gang e, kumna Hindi lu ni mpeyna interest nai na, akhou ni na ni, kum apa king gangmei tei na. Kumna ai kum galau ruina, swanna ramna kum sw tan mak khou tu performance tina ramna tan mak khou tu kum ta taw mak khe sam tu kum ai ni ganvthauhmei kaikhun khou ganvthauhmei sw the khou ruina apa ni tina strict swmei tuang ni. Na lu la lam sat swanna ta taw ngam mak khe tiki tu kai nung khou kum interest naina mei lungning khou kahawmei de naimei zang zip kaimei ganv khou kum mak ni, kum school ta kang khou, kum kai bam kang khou zip hi kai ni khou phau sini kum lu swanna zip hi lou ni. Kummei zam interest kum naina kum guang e kumna. Taw kahaw kanmei sa tu how ai, kai khou bam khou tu swan taw mak khe tiki khou mi data mi tang ni. Kang khou mi data khou hei, akaipu hei lu khou ni mpeyna bammei maansei khat e. Kamei ruina hei aniu khou Kaluang khou ni, Kaluang khou hei program khat daihmei aniu nai tuang, church kathumh padeih punna ni, New Year celebration khat naina aniu kummei khou ta kazauh kang khou tei kum lu swan nina bammei ta thay kum thu akaipu kaganv nai tina. Naina kamei rui kaganv naina kaganv tei tiilou tei Kaluang guay ni kum lungning daina tiilou ding e sam khou, aniu swan bammei ni suzat mak ge ni, suzat mak ge khou ruina, mei nai kum swan kan ni kum, mei kummei samei thay mak ge tiki tu lungning daina as swan ni bammei tu swan kan ni khou ta youth nunc guay ni the, Kaluang guay ni the kum zianna kaganv ni kum tiilou na ni. Tiilou kang khou ta mei nai tei kum pass swanlou the san gaymei ni, mei khou tei kum akaipu ruina as kamei kum kahawmei ramhmei samei ta mei nai tei kamei ni kum thayna kum mei line khou tak tu ni de. Lu hei, nang tuang first song ni, nang ruina swan rey liangmei tuang lu ta, tabui lu cho samei tei ni salou rey. Ai swan rey liangmei lu hei, Apou le Anei ni, memorial swna Apou le Anei mak the. Kanei lu memorial swmei nai hei, kanei khang twna ai rui dedicate swna ni. Tat rey kanmei sam lu ta. Mei ta kum swan rey liang the. Kumna mei hei panty khou rey liangmei lu thina ni. Kumna recording studio khou ni guna sw rey riang khang thina ni. Kumna mei lu tei how thaumei swna, mei lu ta meic guayna khou swanlou rey thu panty tuang reymei lu thina ni. Tat rey kanmei puipu swmei, aniu rui nzianmei. Nang nei rui mun puang gaymei, kumna puangna lungclou du e. Okay. Gay the, kinggaymei lu katuang panty khou reyliangmei lu hei meic guayna kinggayna kingchamlou dat kan the. Kumna mei tuang mathangc khou pui sau tu zianmei romantic swmei tuang lu nunc hei ni, hei tu akumhmei tuang thiak khou ruina gang tuang cho, tabui tuang lungning khou rui kakhan patna mei hei how thau dat tuang cho samei tei ni salou dat sa. Ai zianmei tuang lu line khou kamei, mei tat rey kanmei samei lu tei ni, mei tei recording sw khang abungc kauh pu, mei ganv khou tu studio naimei, lu line e kauh tu kauhmei tiki, mei pammei riamei ni lu suanmei ma e ni, khou na mei zam line gang kung heina kumna, Google khou search sw kan khou, pi tuang studio nai bo sana search sw kan khou, Churachandpur tu khat nai daihmei ni, dan nai ki Churachandpur tu dulang tuang ni tat khang a. Kumna mei gay na, mei gay Bishnupur gay khou search sw zauc khou sw kan Kalalong khou akai Rongmei zam mei baihna makmei ni. Nai bang bungc kauh pu deng e tat khou na, mei tat rey kanmei swmei nai gang tina, gang a swna, kakang khou ta bungc kauh pu ruina as, nang, zina nang lu kum love song ni tu suan nimei dai na sa tuang ni. Sana as abungc ai suan ni hak de, film lu ni suan ni de tiki, suan ni suan thay mak, line tei ni laa rong thay mak, kumna bam tuang e bungc, nangniw guay rui ni line tei nai bang khwan ni tu tu, kummei gaymei chance nai bang khwan ni tu tu, kum sa ganglou o, kum most welcome ai tu kum suanlou kan the, suan ni hak kum tuang the tei ni, nei na hak salou na ni. Hou na kamei ruina, mei lu suan taimei tang hei Daniel Guanmei ni. Kamei ruina hei sapat kanmei samei lu ta. Mei tei suan khang mei phu bammei zai. Mei abungc kauh pu ruina, nang khang zina nang lu suan ni samei tei lu khat nai the Daniel Guanmei twna singer, kai Rongmei singer khou tu phau bammei the kumna. Kazam lu khat hei sapat kanmei samei lu nai the kumna suan tho sana. Kumna neihla neihla nai ni khou tei kum gang suan reylou the love song e ni. Sapat kanmei ni, lu title ta ni. Mei tuang lu ti ha, love song khou swna thu first di thina ni. Okay. Lu hei kumna mathangc mathangc na suanna gang thina ni. Kum gangmei lungc khou ti ha, ataw phau hei nang calculate swmei ganv khou lu azuh duai thu suan tang kan tha samei tei ni salou kham za. Ai taw phaumei lungc tu kum pat kanmei, taw nei suanlouna bammei ni. Pat mak ni nai de se tu. Suanlou tang kanmei tu kum 20 ni, 20, 21. Sui tu kum bu tina. Ai rui thaylou da nimei hei ni. Zina Pamei samei singer akhat, female singer akhat pat thena mansei ruina nang ta tabui sa tu tina thaylou kanmei ni. Heikummei tuang lu ta nai tini salou kham za kummei lu sw twmei ta. Mei lu hei, Zianmeipu nang hei samei ta. Mei khou ta ruina kum mansei nunc ni kum thaylou tuang the. Okay, Zianmeipu nang hei samei ni. Aniu guay ni YouTube khou kingtow bam e mei lu ha, heikumna mpeyna kaganv khou ta, pareymei ganv khou ta mpeyna mansei ruina kahawmei tuang lu swna bam kan e kumna, album ni hawayna act swloumei, actor actress hawaymei azuh rui keylouna, heikumna pat kanina mei tei ni. Heikumna mei lu ta ni meic guayna taw hei suan pat re tei, o mei lu ta ding e twna meic guayna ruina laalou pan the kumna mei lu ta ni suanlou da za. Zianmeipu nang hei, akhang kung liangmei lan kiu the. Zianmeipu nang hei, akhang kung liangmei lan kiu the. Akumna sauriu kan tu cho, damcloumei ravpui ni, damchui haklou ding e, damcloumei ravpui ni, damchui haklou ding e. Okay, kinggaymei lu meic guayna thay bam khwang e mei lu ha, heikumna kakhwan gaymei khou ruina kummei tei asei tu singer kahak ta ai le twna dungccham tow lana king bi ganv khou mpeyna meic khang tabui sa tu, kinggaymei kummei tei, kingpian dat lak nimei heikummei tuang khwan khou ruina kingtow e kumna, mei tuang lu hei nang rui hi tuang ni kummei tei thow ruina hi tuang cho samei tei ni twin le composer ta ni, thow rui sw tuang cho samei tei ni salou kham za. Ai mei tuang lu hei, Ai kum sw tuang the, ai rui hy tuang the ni, hymei ni the kum, tune damhmei tei ni, mei tei ni kum ai rui hy tuang the kumna, akaipu rui na kum gay tuang the ni, kum lu damna hyna kum bammei kamei rui na, kingsimei tuang nai the, mei tuang kingsimei ni, mei tuang kum kasiam paro, kum ta mei lakeng simei, tina kalai nuh ni bo kamei ni correction swlouna kum kasiam kan tuang the. Apou rui na full support na khang kum tii bam dina ni. Kaikhun biak thu rui thu restriction swmei kummei tina lungning ta tina down sw kailoumei tuang mai na ni. Mei ta kum taw, Daruangmei zam YouTube channel khou rui ni, kadang chamei lana. Asei tuang interview khou ni, kadang chamei lana, kum ta khat nai kum salou ni. Lu hei kum interest naina bamna, mansei, kandih khou chingching, tumei mansei chingching, kahawna bam sini. Kaganv rui ni, kakhun rui, kaning rui, kanei, kapou kanei rui, kahaw, nuh makmei tuang, mpeyna kum strict swmei tuang, kakhun ni mpeyna naina ni kandih khou. Kumna mei cho tiki ai thu kum kandih khou, arana kum chap kang khou, arana hang tu di de kum. Ai khou ni mpeyna guang ta makmei zu nai bam de, kum mei cho tiki, mei akhou nai bammei tuang talent tei ra rui tiilou bammei tuang talent tei ni, kumna akaipu number one khou akaipu rui thaylou e, kumna kamei tei daina thangc ku e ni, mei rui na tabui bui kum lu suanmei nana ni acting sw bammei ni de kandih khou ni, actor nunc, actress nunc ni, artist mpeyna kum artist guay khou ni de, kumna neihlamei, ryanramei ni, mei ganv khou thu, guayna phang taw bammei sin ni the. Kumna ai ni kum lu suanna, kum sa khou thu kaikhun khat swna phungcna bam tei pi zaeng rui na ni, mauh khat swna lungc bam pi zaeng rui na, ryanramei ganv kummei tei nungai makmei la ganv ni, mpeyna kum sarun de kum bam sini. Lu hei ni de kum suanna kum, concert bam khou thu khat ta khou thu ni kum nungai makmei lat mpeyna kum sw gangmei ni nai dina ni. Bad comments kum tii gangmei mpeyna nai de. Mang khwan sini, hei akaipu rui na ni. As tabui sini kaniw lat ta kum king bam nai na cho nang. Mei nunc lat ta king e cho nang khat sini, sa khou tu nang tuang, na phay tuang step tei ni kam pa ngam twna me kumna. Mei ta khat khat riu. Nang mei kaniw guay rui na sa bammei ta zianna sa bammei de la tiu. La nga le ke. Kaniw rui samei ta ai ni khat sini khat tu. Mei kaniw rui sa bammei kang zong hianna taanc bam ni twna nang rui kakhatna sw tiu. Kum ta tu kum success swmei ni guang puni de khat sini nang lung gay bam mei ta ni. Mei rui kum lu kasiamna lu, release swna kumna atuang channel ni nai tuang ni, atuang channel ta release sw pa kang khou ta view ma tuang kang khou alung pey nungaimei na ni. Ana bad comments ni kase kum gangmei na e ni. Ga nungaimei na kum mamei sa tei as tabui view gay ta nang lung gay bam nai sw ni. Ai zauc rou puni, mei kai lam zauc sini. Ai zauc rou nimei nai thei lung gay bam mei ta ni. Full support de kamei zipna zini kum kingna view ku kan do tu ni. Mei pha sw kum sw tangna ni, mpeyna support swlou e kumna. Aning guay ni, aning guay ni, aning sw bammei akaipu, kaikhunc khou aning ganv thumh nai. Apou nunc ni mpeyna ganvmei ganv sw ina ni. Aning ganv thumh nai. Kaniw guay ni pura full support swlou e. Ai kum lu suan gang kang khou apou, hei apou ningmei ni, Andrew Pamei ni. Gazetted officer khat de ni. Ana kamei ni the kum ganv ke hei athui ta ni, Zinthuilung Pamei. Kamei kanei rui na tau hei, Zinthuilung Pamei ta bammei rui ni, lu khat de lungning daina ni, mei rui na kumna phungc palou the, kumna kasiamhloumei ramei, kumna phungc tana ramei swmei ni, kamei rui mpeyna lungning daina, kakaipui ni daina thungc ku e, kata ni daina thungc ku the, na lu khat rui kum kamei rui phungc palou e, kumna apou ningmei ni Pamei Andrew. Kamei rui ni lungning daina syan hei, amount hei, amount tu sa lak ke, kumna mpeyna syan hei, amount hei dai hakmei tuang syan phungc pana ni, kumna akhang rui twna, nang akaina rui lu suan ni bam khou ai swrou puni, nang azuh dou zo kage nai nimei akhou sa tu ai swrou puni twna ni kamei rui na lungning daina syan bammei ni tikeilou e kumna. Lu hei tu katuang lu hei ai kum kasiamh kang khou mansei zam tu perfect hamh mak tei zaeng ni khat ni khat ni perfect sw ngam mak bi zaeng rui na. Kamei ningmei lungc khou ni swlou ngam kan mak ge mei lu tei ni. Mang khwan sini kamei rui na lungning daina swlou bam ta daina thungc ku e kumna. Pilusi ta ni daina thungc ku e sam tu, mansei gamei rui na taanc pat nimei zu, kha nimei zu nai bam sini. Tumei rui nuh mak ge tei tu ni, tumei pui kanow swna bammei ni, tumei rui nuh mak ge tei tu pay mak na ni kha ni bam sini. Kum bam sini, mei tei api rui na lungning daina kaganv rui na ning bammei tuang, kamei rui na machutna bammei tei, kamei rui support swlou timei zaeng rui na ni, aniu ta ni kum support sw ngamna sw bam tuang e, kumna kanei na mpeyna daina thungc ku the, kumna kaimei guay ni dai thungc ku the, ai rui na lu suanna ramna ta bammei kaniw guay khat sin thing tuang mei ni. Tat bammei lungc khou akumh bam bo, nang kum ta khang, kum khang ramh khang ni. Nang kina zam lu kathat nai tha, mansei king mak kaniw rui kinglou rey khang ni. Kumna, kaniw mpeyna kum support swlou e, khat sini simei la keng tamei sa rou tuang mei ni kaniw guay rui na, kumna makai ram simei la sa bam sini. Kaniw guay ram thay mak de, kaniw kum sa bam kum nai sini nangniw guay. Masai meipui kasek tu, sa khou tu pani sin pang ngam makmei ni, charung pani sin pa ding ngam makmei, ding taw makmei peyna nai de, nang san gayna nang tu akai kakhun khou gang na kumna. Lu lat ni sa swanna ta bam tuang e kumna. Tabui kummei ta na kha bam nai so tat bammei, pana ding taw bammei sini, gahak tuang ni thi tuang ni, kaniw guay kum neih lana kum, ata ni kum sa thuanlou ni, kum neih lana, lana kum swlou e. Asei tuang, mei tuang stage gang tang bammei ni, credit ti nimei ha, apou ta thina ni. Credit ti ti khou sa de, akaipu ni number one khou ti the, kumna akai family ni, aning sw bammei, ta hei pou khou sw bammei ni, akai family guay tiiloumei kumna, khat nei tu sa dat na ni, akai ta hei apa, pam kai khou thina mi kang bammei ha. Ana pam kai kakhwang khou bammei, apou sw bammei, achaipi sw bammei ni. Kumna thiam tha kaguayna de, kumna program naimei azuh khou kum ai tei hei kum kawna ni, kaniw guay neih lana, akai pameipui, kamei rui kum mi guangna lu swanna kum sw bam tuang the, na tei neih lana kum swna ni, kaniw guay ta ni kum swlou e, kumna peyna daina tuang e, nangniw tuang support khou ruina ni. Kaniw guay ruina hei akai family rui ni the, kumna akai kakhwangmei guay ni the, kumna areamei guay, kaluangmei guay ni support swlou mak khwan ni tu mei kummei stage khou ni gang lak ni tuang e, asei interview sw bammei ni, sw tow mak ni nuh na ni, kaniw guay tuang support paan khou rui daina tuang khou the. Kumna mei hei nunc guay ta nang ruina credit ha ti ni bi tuang thena ni. Kumna meic guayna atuang description box khou lou puni Zina Pamei twna katuang YouTube channel nai, meic guayna mei ta ni, gulouna atuang subscriber guay, kumna zauc kathatlou bammei guay ni subscribe swlou o samei hei, mi dak khou ai sa towlou ni bi tuang the kumna, ai ruina kumna nang tuang lu ha ai research sw thina, akum kummei tuang lu, kummei tei thow lena swan chamloumei nai bo ram bo na ai kum phu zin gu rina. Kum tiki ataw tawmei guayna rui ni lwm gayna bammei katuang, kamei ruina kasiamh paloumei music style guay hei ni, king gayna swpak bammei na chung thanga lena ni swan chamloumei lu khat nai kum e ni. Mei lu ta ni meic guayna khou, meic guayna king taw bam khang de, kumna asei hei, king kaluailou dat ra khou, kadang khou ai gangdungc tang lana, anei tabui sau ta zau le zau how kariu tuang thina kumna. Mei lu ta ni meic guayna khang swanlou dat zau. Lu bangmei di ni tat kan ni the sa e. Tat kan ni. Tat kan ni the, panty khang swna, nzianmei kaikhunc guay ta ganlou duna, meic kaikham swna, tat kan ni the. Lu ha gay thu ai kumna zauc tu zauc kai thina ni. Zauc kai tiki, lyrics le tune composer ha Zina Pamei rana lou bam gay tuang ni gay thu ha. Heikumna lu hei, heikumna hymei mi tei tune dam hei mpeyna, interest hei nai bammei za thina. Mei khou thi ha lu hymei mi tei lu tune kasiammei ha. Tabui tuang thiak khou kasiam bo sam khou, guitar kummei na rui swna ni, kummei tei guitar se makna ni. Heikumna, lungning khou na rui ram khat tuang ni, kummei tei tabui tuang thiak khou rui lu dam tuang cho samei tei ni salou kham za. Ai gay tuang the ni, guitar ni mai na, kai khou ni, guitar ai ni kum tari thay mak tuang ni. Tari thay mak khe, kumna ai gay tuang thu guitar khat sinsw mak khe ta, sinsw mak khe, kumna pui khat swna bammei zaeng ruina ni. Kumna lu hei mpeyna kum interest naina thu sw e tiki, makai ram kumna music sinna, kumna folk na ramna swmei thu khat sw tow mak khe ni, kumna sw tow mak khe, kumna gay tuang nai thu, kumna kaikhunc phungc bammei tei layna napgan suang khou kado ni, duizu kado, kumna taanv, hei zu taanv bammei khou di thi ta. Mi lungning kaning pat patmei ni kum, phone khat di sin de, phone khou kado recording kum sw thina, ai ning pat twmei tuang lu guan nunc tei ni, recording swlou de, kumna swlou kang khou, napgan suang ni kum kanging, kanging ai kum kaning pat de, kanging pat de tei lu tei ni lu guan ta. Kanging pat de tei mei ta kum recording swlou. Kum ngan ke lak keng nunc hei ruina zingbangc zaeng ta lui ngam, ta lui ngam na ganv tu tan ngam khou ni. Na na zip ngam kan ganv khou, sw ri rimei ganv khou ta. Ganv khou ta khwang, sku khwang lu ni, mei ganv khou ta kumna lak keng kum kakhatna kum hi the. Mpeyna talented swmei pui akhat re, singer na ram makna kaikhunc khang ni manage sw khang cha khang ni. Kumna karamna bam e kakhou mpeyna tabui sau tu karam nimei kummei tei, lu hei swan ni changmei, kahaw changmei pui akhat re twna meic lungning khou ni nalou e ni. Heikummei tuang baihmei nunc thu tabui sau tu music instrument ruina khin padiklouna ni. Heikumna swna bam e ke kakhou ram kat sini without any music. instrument khou rui na karana, tabui sa tu, katuang lungning khou rui, kamei rui kahaw changmei zaeng khou rui, smartphone akhatna khou rui na lu hei kumna meic guayna ta tipian nuhmei lu azuh hei compose sw pat bam e, kumna kata ni meic guayna full support swlou khou sei khou rui thauna, katuang lu patmei kathuic khou meic guayna rui na kingchuina kinglou khang, hei kumna, kata ni tingsangna kamei rui na aniu Ruangmei tuang community khou seba sw sangna swmei pui akhat sw bam kadotna, biak thu rui ni salou ni e ni. Mathangc khou thu meic guayna rui na, kasing gay da king bammei, kingpian dat thay makmei tuang lu akhat hei kumna pat re, kumna Matthew Huam le Zina Pamei kanei swloumei tuang lu akhat nai, tabui howlou tini bam ngam mak ni. Mei lu ti hei maansei guay rui kahaw hakna king bam gay na ni. Hei kumna viral tat kummei tuang lu the kumna. Mei lu tuang lam tei ni tina salou za. Mei lu hei Matthew Huam rui na compose ni sw the, kumna lu, tune le lyrics ni, kamei rui kum, kamei rui sw tuang the. Mei ganv khou hei kamei ni lu swan ni na kum bam zai, mei mahu ni kum lu khat kanei thu kum pat ti ta kazam tei ni. Kum patna. Ai kum zianmei nang hei ta swan tan rap rap bammei ganv khou na mei tei ni. Kumna pi as nang, kamei ni kum sathuanna ni, kum sa sathuanna salou, sathuanna samei ta the kum. Pi na khwan ta king gay hak e, kumna kum kinglou e, nang tuang zianmei nang hei khou tei ai peyna kingna, kumna king gay hakna kinglouna atuang lu ni swlou o ni, atuang lu khat ni swlou o. Kumna gamei, taw hei, kapam na le swan khang tu, gamei kanei swan khang tu swlou pi zai na sw lu hei ni. Mei ke, mei tei sa makmei thina kumna, anei swan ka swlou kham khou nang rui na mei zuk nai sini, chin mei zuk nai sini ni, kumna swlou kham o sana ai ni kum neihla neihla na ni, kum kaneimei swan tana kum swlou tuang the mei lu tei ni. Mei lu tei ni meic guayna ni, without music khou, mei lu tei ni meic guayna khang, swan katamlou da tu se. Howlou tini bam ngam mak, how mak tini bam ngam mak, twna akhang o. Tabui zai, tabui mangui, tabui ngam naina cho nang khou hei. Kakhanmei rui na bam ngam mak nang ta, dinglou o tingsang akhang rui. Ok, meic guayna king gaymei lu kakhou rui king cham khou dat kan the kumna. Mei tuang lu mathangc khou thi a, lu azuh hei ni taw ha pat dat khang kasiamhlou bam gay na ni. Kumna pat kanmei ni nai kan the ni. Hei kumna lu tuang journey hei kum gangmei ganv khou, kaikhun akhat naina phungc bammei thai layna ni. Hei kumna, thandaw gandaw kai sini, lu hei thu kum patlou lak e twmei tuang lungning nai ni, kum mi tei kaganv ganv sa mei rui kahaw bammei san, kum swlouna thak ni twmei tuang nai ni, tabui tuang chwn nai bo samei tei ni salou kham za. Ai hei, panty nai san samei ta the, ai rui ngam makmei san ni, ra rui na ti, ta tiilou bammei tuang talent hei sinsw nuh san thu, kum sinswna ni, kandihmei khang kum, tuang jati khang ni. Ai rui ngammei kam thu kum swan nuhmei zaeng thu kum swan ni, ning bam tuang e, sam thu kaikhunmei rui ni thing tuang mai e ni. Kaniw guay ni full support sw bam de, kumna ai ni, kum sa khou ta thei han tuang mak na ni, kumna swan ni twna kum kakhan e. Ok. Gay the meic guayna tuang siamruai sangna kamei hei sw pan de twmei tuang nai bam e kumna. Ai rui mathangc khou thanlou da nimei hei lu swanmei ganv khou ni, classical khou sa tei alap kummei sa khou ni ni, kauna kangemei za tha, mei za tha tina gaymei kum ni na, anu working bammei ganv khou ke ni, kumna laalou e, mei tuang lungning hei ni kum kahawna, kaganv tuang ni kummei tei music director rui, mei tei tune composer nunc rui, hei tuang thiak kum sw na sa tuang ni, mei tuang lam tei ni salou kham za. Mei alap kamei ni, ai kum classical tu kum kahawmei the sam thu, rakabang bi, ai Hindi lu kum performance azu, kum sw ta kang Hindi lu sin kum swan ta ri na ni. Kumna ai kahawna kum Hindi lu classical sin swan ta bang tuang thu, lu kasiam kang kum ni alap kani, kum lou nimei lungning khou nai nai tuang ni, atuang lu nunc khou ha. Nai bammei ru khou tei music director nunc rui na ni, asmei tun ni nang, hei taw, hei rey atuang lu rey liang tuang, tarey kanmei khou tei ni, tarey kanmei lu khou tei, mayai gay khou cho alap nai tuang na. Mei nai khou tei rui na, abung kauh khou rui na, as, na alap kauh khou tina, kum king gaymei, mei khang zianmei tuang khat la, la tow e ni, kum lu baihmei khou ni kamei kum tiilou nimei tuang chwn kakhou nai, nai pi za re. Ana lu baih baihmei khou ni kumna, mei tun alap lou, kum lou tu ni. Mei ni kum sa tei kumna, peyna khang ni alap samei kahaw na ni, alap loumei lu khat khou ni. Ana kum lou lou gaymei tu ni. Swan dingmei rui na swan gay ni, nang khang swan bummei rui na swan gay bo lu ram swan, nang khat ti ha. Akhang hei ding hakmei ni kahawmei, sam tu tang ngammei na rai ni, kau tang ngam ge, kumna bum langmei ni kahawmei, kum medium ni. Ke anu rui chumei ganv thu high pitch khou rana swan bam kumna kum khiang tina ni tu thaymei tiki tu ni. Heikumna kingtow na. High pitch khou swanmei lu ni azuh nai kan the ni. Mei lu nunc tei swan, mei lu nunc tei recording sw kang ryanra hei sam khou. Kum sa tu kau ku ngam makmei ti ni ryanra hakna kum swanlou loumei sin ti nang sw bam the. Kum tina khwang e, lu ha high pitch khou rana anu kum king bammei ni. Swan khiang ngak, swan ding ngakna swan bam kumna kum thow na. Recording ha kum, lu ha kasiamh luai rau rap, studio khou tana sw rau pa kum once recording sw kai rau khou rui kum nu ni kum ni tei sw khan dat dat datmei tuang kummei ni ariu bo samei tei ni salou kham sa. Mei na khat di ta. Kum la ling guatna samei tu ni, kum mistake samei tu kum nai di ta. Sam khou swan chuina swan kai bam sin tu studio khou kang khou tu ni. Taw peng khou tu swan chuina swan bam sin studio khou tu mei ra flat tatmei ni. Ta tit tit na kak khou rui na kum high ku khou cho, kum na kai khou cho ni, kum kange khou cho, kum tina tu suaimei kum nai na kum la han dat dat kum sw di ta. Lu hei kum mathang mathang phung kai thena ni. Kum asei dawna lu khat nang rana rui swaloumei ni. Tabui cho nang kai khou mi gang nang khat tabui tuang cho khat ni. Ai lu title ta taw tu ning pat da ngam khe ni. Kalailou ni. Mei tuang lu di tabui tuang lungning khou rui ning patna ning thauna mei lu hi tuang cho nang tuang panty khou ariu ma saurulouna ni kum ni tei. Mi kai ram kaikhunc akhat khou howlouna ni, leikai khou mi tei ni, kapeng kazaeng khou rui na howlouna, mei tuang hei kummei lu khat hei sw ni he, hi ni he na, ning pat tuang ni samei tei ni, mei lu lam tei ni salou kham sa. Mei lu hei, kum, thow kummei zau bana ramna ta bammei nunc tu, as, tabui lu zu tu kummei ni, gamei nunc ni, mpeyna kum kakhan bammei ni nai khang na ni. Ana kadai sini tu, kum atuang taw lung bammei tuang condition khou ni, akai pu rui na, kum ta akai family khou kummei tu khat sinmei ta. Zung bana ramna neih khat, neih khat patho sini, zangna kumna, ai ta kum swlou tuang mei ni, kum, kamei ni bana kum gang tuang mei na. Tiki tu kum, mei lungning khou, mei pammei rianmei guay khou, kum zauc kang khou, kum tei area mei khou ni, kum zauc kang khou, thow kummei kai tu. Kum sa khou tu kumna, zian hakna, mei hu kahak khou sini, mei pam nunc khou sini, zian hakna tat sini, lung da kang tei, kum zi mak dek dek mei tuang thiak khou ni, kum lung pat pammei mpeyna how na ni, ana howna, kum mei guayna kandihmei khang swlou tuang de ni, mei lu tei ni, kumna, mei khou tei kum sw e samei tu, kum sa rou mei na ni, mei khou tei lana kum sw tuang e samei tu samei, kumna kandih khou pat bammei tei howmei zaeng rui na, mei tuang lu kum kasiam tuang ta. Ganv khatna ta zaucna, mei tuang kaikhunc ta na rui zaucna, na intentionally tu swna hi tuang mak ge na ni. Lu ha taw pat dat nimei lu, release swmei lu hei ni, azuh tu guay nai bo samei tei ni salou kham sa. Release sw makmei ni, release sw makmei hei, pung saruk duay da nai bam zi. Pung saruk duay ni. Kumna gay the, kumna taw thu, pari gay gaymei kakhou rui na thay nuhmei azuh ni, kumna ra kai kan the, kumna mansei rui na ni. Lu hei mei, kummei tuang lu hei, kumna hi o, kummei tei mei tuang akhang ni, alung khou laatowmei nai e ni. Kummei tuang lu nei nang hina kum compose lou o ram o twmei ni sagangmei ni nai bo. Mei, mpeyna kum gang di ta. Khou kabam Tamenglong ne tu ni gang e, Khoupum ne tu ni gang e ni, khou ne twmei ni kum gang di. Kum gangna kaniw, sa khou tu kum taanv chitmei theilayna ni, kakhun phung bam zaeng rui na kaniw ning khou ni kum hilou tang ngam makmei ganv ni mpeyna nai na ni. Kumna, kum sa khou tu mei lungning khou hi ni hakna hi kai bam sini. Kum sa khou tu, disturbance, naan khou rui khou cho ni, kakhun kum katuak katinmei tuang mpeyna naimei zaeng rui kaniw ningmei ta kum hi thung ngam mak nungai makmei ni mpey lungning khou kum mpeyna swlun kamei nai ni. Kumna kaniw guay rui na hilou sana hiloumei ni nai e, khou ta kaniw rui na swan ta kamei ni nai the, swan ta makmei ni nai the ni. Kum bam tuang ni ta. Ataw phauhmei lungc khou lu swan cham gangmei duet khou e ni. Singer thow thow tei tu swan chamlou kan tha, lou samei tei ni salou kham sa. Ai swan cham bammei ni. Reyliam got, Daniel Gonmei ni, mei tu swan cham the, kumna Matthew Huam ni, Matthew Huam di the, khou rui na, Pupan Dai ni, Pupan Dai, khou rui na, Kungan ki, Chung Thanga ni, Chung Thanga, khou rui na, Boris, kum ke, Pauzen Guang Kamei, Cheng Shu Rei, mei tang khou Pau Isaac, Pau Isaac Phauhmei, aniw guay kum swan cham the. Lu hei kumna swanna gang the tiki, tabui sa tu nang tuang target akhat tu nai khou na ni. Lu hei hei kummei tuang level phou tu ai phung tanglou ne twmei tuang, tabui sa tu preparation kummei nai sa tei ni ni. Kumna, salou za nang tuang future khou gang numei ni. Ai atuang ningmei sam ta the. Ning bammei, ngam khang ngam khang twmei khou thu na mei tiki ni atuang hope swna taw nai bammei thu Indian Idol thu ni ta tangna lu khat kanei na sin tu kum swan tangloumei ni panty khou kum memory swna bam khang ni ta tanglou e apui mei tawmei na rui na phau sini zauc kum tuang ta kum memory khang kumna ngammei ngam bam khou tu raning ni the ni mei khou tu nu guay ni ngam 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 bam sakti mai na ni khou pui ni sa gang the oja mai khat mai ni chamcheiloumei na mei tu ngammei zaeng khou sw tang ni na ngam bung e twmei tu khat sini ning mak ge kum bam khwan sini memory khang swna ta tanglou ding e twmei tuang tei mei tawmei na rui kum ta mei tuang jati khou nai bam kadung tei ni kum tat khang twna aim sw bammei kumna nsei mei tuang clip hei zauc bammei kathuic rui na support chuina swlou o ni. Na mei khang tu rui rav kanei rav kalum chuina kalumlou pu khang. Meic guayna ataw hei kamei rui ning bammei katuang goal ta laa taw kan du khang heikumna mei tuang Indian Idol khou leizauh ngammei pui akhat swna tabui sau thu kai Ruangmei khou daihthuaklou nuhmei tuang taanv hei taanv ngam kan du khang meic guayna rui ni cooperation tii chuina tiilou o kumna kamei suai makna ngam khang meic guayna support sw chuina swlou tho kage naimei tuang kakhou kage naimei kaguay ta meic guayna rui mi tuang video hei zauclouna cooperation tiilou o twna salou ni e kumna Indian Idol tu gay tu Bollywood tuang lu ruina gay tu tat pi thay layna ni kumna nang rui preparation swloumei lu ni nang rui nai sa tha matek khatna kumna swlou kham sa. Ai swloumei hei sad song khang ta ni Lag Ja Gale samei lu ta swlou e ta tina swan kai ram e. लग जा गले कि फिर हँसी रात हो ना हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो ना हो, लग जा गले। हमको मिली है आज ये घड़ियाँ नसीब से, जी भर के देख लीजिए हमको करीब से। Thank you. Heikumna akai Ruangmei tuang lu na ram makmei kumna Indian song samei ta the ni, Hindustani khou ni mpeyna swan chui hangna suang e katuang mpeyna tabui sau thu gamak naina samei ta the ni, kangemei khou rui, kummei tei latkeng khou rui kumna tabui sau thu maansei meic rammei rui swaloumei khou ruina ta mak ge twna salou ni e. Heikumna gaymei lu azu e ni, heikumna swanna ni pabam da ro ni, kumna nang rui ning bammei goal tei ni tang ngam khang ni, heikumna karam chuina karam bam tho ni, heikumna mathangc khou ai rui thalou da nimei hei mei tuang lu akhat nai, mi tuang lu ti hei ai ram khat sin thay makmei, Daruangmei ruina lu keng le twin na kasiamhloumei tuang lu e, Pouziang Guang Kamei le Zina Pamei kanei rui swloumei lu ti ha, Zina Pamei tuang katuang khwan khou ruina mei tuang lu ti ha recording laa lana mei tuang lu ti hei release sw pat kan tuang e kumna mei tuang lu tei ni ni matek tina nang rui ningtow e sa tei swlou nuh puni ni. Kinggaymei kingsimei kummei tu thay mak khe tiki ai Daruangmei rui hyloumei tuang lu the kumna katuang partner khang makpui thay layna ai tu lu suaimei ni ram mak ge kumna tabui sau thu meic kai ram kumna thayna tat le naimei maansei tu ram mak ge tiki tabui sau thu swan cham gay khang ta ni, heikumna meic guayna khou swlou khang ni the. Thiam dat tini nu dat mak zian makpui lun sw, gallou duna tat ta ti zian datpui lun sw, akumhmei tuna lungning sw. Heikumna ni, lu ha, tabui sau thu kaikhun khou, kaikhun akhat pana swna lung bammei thay layna ni, katuak katinmei mi ti, tabui sau thu apou nunc ruina duak tatloumei, kaganvna nangmei ganv ni nai na. Kumna mei khou ti ha, thow thow rui nang ta guide swlouna, mi ti thow rui recording studio tu kummei, any program function naimei ganv khou ni, duak pana nang ta tabui sau thu support swloumei ni, kummei nunc nai tei ni, sa towlou dat khang sa. Mei gay tuang tu kum akaipu ruina studio tu tatangmei tu kum duanglou the ni. Duanglou the, na program tabui bui concert khou kummei tei nap suan nap samei ni kummei naimei ganv khou duangloumei hei apam na ni zai ta kaniw rui ta chamna kumna guide swloumei ganv nai e ni, kumna gay tuang thu ta anei khat nai ni, anei khampui sana ni. Mei kamei rui gay tuang thu duanglou e, aning ni kum kadada duanglou e, gay tuang thu kum anei rui duanglou the ni, kamei rui na lu suanmei bam duang tanglou, studio duang tanglou, kumna program mei kum duang tang talou, luaimei phau khou kai guang han da mei duang ganglou ni. Mei na na ma, tabui nang thuan nang program mei tabui puan rai piu so, tabui so, tabui phau sin kamei rui ni phuzin na kumna khang e peyna swlou e kumna, nangniw guay ni daina kumna anei ta ni the, apam guay ta ni the, kumna daina thangc ku the. Music instrument pang khou ni, tabui tuang ra khwan rui nang khang kahaw liang bu sa ni kini sa. Akhang swna thu violin ni. Violin khwan rui zian liang the. Violin rui na kahaw liang thina ni. Okay. Mathangc khou ai rui thalou da nimei ni. Zina Pamei rui na, nap ganv suang khang interest nai liangmei nap ganv ha. Na tabui ganv cho samei tei ni salou kham sa. Ai, ganv suang khang interest nai liangmei sa tei tu. Guay zan interest nai. Oh, guay zan ni. Kumna tuni tuni liang khang thina guay zan ni. Okay, tanza samei akha khou mei guayna, daroumei le kazauhna, zan khat tu ni program sw khou ni. Mi mak khou le, mi tang khou le ni. Tabui tuang difference nai bo. Mi tang, mi tang rui na, tabui sa khou free sw ngam makmei kummei nai ni, kummei tei, tuna sw bam khou tuang panty tei le. Meipui sw khou tuang panty le ni, tabui tuang difference nai bo samei tei ni salou kham sa. Mei khou hei difference sw tu peyna kum nai ta sa khou sa tei ni, tuna panty le, kum mau sw tan khou panty sa tei tu difference sw peyna nai e. Kum so tiki akhang swna tu ni kandih khou, kum tuna sw bammei, baihmei, baihmei khou tu kum tuna sw bam khou rui nungai samei ni peyna nai de ni, mi khou ni nungai samei ni peyna nai, tiki akhang swna tu, mi tan khou ni, nungai samei ta the. Sam tu kai khou bammei ganv khou tu mi mak khou tu kaikhun khou ganv thau lengmei khat sw the, kaikhun ni ryanramei kaikhun khat sw ni. Mei sw nimei peyna nai bam sin tu sw thuk ngam makmei ganv ni, meipui mpun ryanra tu bi zaeng rui na kana ningmei sw thuk ngam makmei ganv ni, anu ningmei sw thuk ngam makmei ganv peyna nai kan ni na ni. Kum bam sini ataw tu mi na akai taw family rui na hei, aning nunc rui ni, apou nunc rui, akaipu rui ni, kum support swmei thei layna ai rui ning, ning, ning ta kaniw ni swlou na ni. Kumna ai mi ta mi tang peyna neihla sam khou, ryanramei ganv zuk lam ni, mei na nunc lwn howna kum neihlana lung na ni. Kumna mi tang mi tang rui kum khang e neihlamei kum bu e samei tu kum salou na di. Mi tang mi tang rui na sam khou lungning khou zuzumei ni, lungning khou pianloumei, meic lung lat thayloumei maansei akhat le life partner swna lungmei ganv khou rui na nungai liang the ta tuang thina ni. Heikumna tingsang na gaymei kaikhun akhat swna, neihlamei kaikhun akhat swna kumna lungna ni, nani bam o. A few moments later. Ai rui khra kabangbi khou ta thanmumei akhat nai e. Zina Pamei tuang tingkum hei ni, azuh tang tha kumna katuang nang tuang birthday ni, kummei tingmik ni tabui ganv khou cho samei tei ni salou kham sa. Ai hei saikum rui na ni, 28 running sw bam the, kumna atuang birthday December 18 ni, December 18 khou ni. Kumna meic guayna December 18 ga birthday tuang wish swlou o samei ni salou ni. Atuang channel khou zauc bammei guay ni subscribe swlou bammei, khatni comment tiilou bammei, like swlou bammei, sei guayna kadaina tuang ku the, na guang na nimei kaganv khou ni, nang guayna tuang support ta kahaw bam e ni, suina swlou pu o kumna asei hei, Darlongmei ni katuang channel khou, ata ni interview khang na kamei rui na cheng tu tu ni na ryanramei ta thay na, kaganv katuang kung kamei kaganv ta kai palou na, ata interview la khang na bam kadaina tuang ku the, kumna mathang khou ni katuang video kai kagaymei, singer phou phou kum the actor, actress phou phou tuang, video clip azuh ni thak bam ni, nang guay ta support chu chu swlou o, subscribe swlou o, like swlou o, share swlou o ni, support tan tan comment kaganv khang ni tiilou pu tho. Asei khang swna thu meic guayna mi dak rui na tuang video hei nganlou ni gang da nimei kaganv khou hei khang song gay gaymei video azuh hei upload swna bam dat puni kumna atuang YouTube vlog ta kaganv kathuina khou meic guayna rui na skip swlou tu makna zauclou o samei hei nangniw bam khou salou ni pi tuang the kumna asei khang swna thu meic guayna ta bye bye.